24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, de Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis merdia, un bon siman, un felis djaluna. Awe nos ta 20 di oktober 2025. Bon bini na 90 Grado, bo kompas den notisia aki na Kanal 90. Ami ta Jenny Ray Derks i kier a komunika bo manera semper tur nos notisianan di mas importante, lokal, internashonal, edukativo i positivo. Bo por WhatsApp mi na 568 9000, follow nos ariba social media i tambe riba cable kanal 432. Laga nos kuminsá di biaha ku nos titularnan pa awe. Y posibel tropical wave den Mid-Atlantico, pero no ta nada pa bay den panico. E Departamento di Labor a entrega plan pa modernisa, empodera y fortifica e departamento. Minister di Husticia Arthur Dowers ta bisa no ta permiti ningun acto di traficacion di hende. Y tambe Aruba Bank ta honra nos grandenan cu un dushi fiesta. Y manera semper nos ta bay tin nos seccion internacional. Louvre ta cera despues cu ladron a horta joyanan di corona den atraco den 7 minuut. Y tambe Israel ta bisa cu e lo reanuda e paro di fuego despues di atakenan nobo na Gaza. Y tambe nos ta bay tin nos seccion educativo titula Con adopta e ritmo di naturalesa por duna nos mas paz. Y por último, manera 90 grado semper tin costumber di haci, nos lo um, conclui e ora cu un seccion positivo y awe manera tur djaluna nos lo tin nos gota di paz cu Shanti. Laga nos cuminsa cu nos prome noticia. Y Prome Minister Mike Eman a elabora riba e situacion di tempo. Segun Prome Minister tin diferente preguntanan riba un posibel tropical wave den e medio Atlantico y ta kere cu ta importante pa informa nos loke ta e desaroyonan cu lo tuma luga cu lo haci efecto na Aruba. Hopi pregunta riba un sistema cu tin n'e momentonan aki den Mid-Atlantico, un sistema cu diferente di e instancianan ta pronostica cu segun cu e dianan ta bay por desaroya su mes den un tropical wave y pa e motibo ey nos ta importante pa informa nos comunidad di kico ta e sentimientonan di Meteorologische Dienst na e momentonan aki. Pa locual ta trata e dianan di fin di siman ta spera cu e Sistema aki no a yega aki banda ainda, probablemente e ta yega den nos area y cu efectonan den nos area rond di djarason pa djaweps si e sigui ariba e curso aki y logicamente si e sistema sigui desaroya su mes y bira mas fuerte e por bira en berdad un tropical wave cu hopi awacero, cu biento, lamanan bruto. I esaki ta algu ku nos kier a antisipá ku tempu i tambe pa motibu ku tin asina hopi publikashonnan awendia rònt di pronóstikonan di tempu ta importante tambe pa nos por duna nos komunidat e konteksto dentro di kual nos tin ku mira e publikashonnan ku nos ta hañando na e momentonan aki ku nos ta hopi pendiente di e posibilidat di un awacero fuerte rond di djarason cu djaweps ora cu e sistema aki drenta un poco mas den nos area. Pa e motibo ey, pa e areanan sigur di San Miguel nos ta bezig ta monitorea nivel di e awa den Bubali Plas y eynanan nos ta tumando precaucionnan cu si mester en todo caso lo regula e nivel. Nos tin un tiki spacio awor pa locual ta trata e awa mas limpi n'e parti ariba di Bubali Plas pa por maneha tambe e nivel di locual ta Bubali Plas. Pa nos comunidad nos kier pidi nan pa keda pendiente di locual nos lo presenta hunto cu Meteorologische Dienst hunto cu Rampbureau na informacion. Na momento cu algo ta necesario pa nos por bin padilanti atrobe y duna informacion na nos comunidad, nos ta hacié cu hopi anticipacion. Awe mes nos ta hopi trempan den locual nos ta comparti cu nos comunidad pasobra nos ta mira cu tin un sistema y nos sa cu nos comunidad tambe ta sigui e kanalnan internashonal aki i nos ta importante pa duna e konteksto dentro di kual nos tin ku wak e informashonnan ku nos ta hañando i antisipá tambe ki tempu, ki momento nos por verwagt ku e sistema aki si e sigui desaroyá su mes lo yega den nos área ku impakto posiblemente ariba awasero, ariba biento i ariba lamannan bruto. E director di Crisis Management, Rino Hermans, tambe a hiba palabra y a duna informacion di e stapnan cu ta wordo haci na momento cu tin un situacion di calamidad. Tur aña maneho ta wordo controla y na unda cu tin situacionnan cu no a pasa manera mester ta, lo atende cu esaki mesora. Y tin informacion cu por duna prensa, pero tambe tin informacion cu no lo duna prensa den e proceso. Tijdverordening ta bisa cu deel 1 y deel 2 cu ta publico, esey ta riba website tambe di CMO. Deel 3. ku ta e bestrijdersplan ta un vertrouwelijke dokument, anto esei ta wòrdu getoetst tres biaha pa aña ku e partnersnan. Semanalmente ora ku nos konstatá ku tin un instansia ku no ta respondé konforme loke ta pone riba papel, nan ta wòrdu trese aden pa un tabletop pa nos por garantisá e standaardnan. No solamente anos tin ku tutse, pero nos ta wòrdu getuts tambe dor di Koninkrijk, nos kapasidat di respondé. Ku nos ta bai share tur informashon ku ta vertrouwelijk ku prensa, esei ta bai bira difísil. E úniko kos ku prensa ta haya kiko ta e aksi ku komunidat tin ku hasi na e momento ei. Si mi por ondersteun Minpres, 120 ora promé ku e sistema drenta Karibe kaba, ya nos ta bezig kuné kaba, nos ta informá. Minpres ke men esun di e shelternan na Aruba nos no tin un shelter certifica pre system pero aftermath aftermath nos tin tres shelter na Aruba indica un capacidad di 1500 hende pa yu hende no por yega na un shelter anto yama Minpres bisa cu e shelter ta cera. Pa motibu ku nos tin ku voorbereid un shelter pa vang op hende. E mihó shelter ta bo kas di bo famia si bo kas ta swak den e periodonan aki. Ke men esei semper nos a bisa i kualker informashon di riba e website di CMU. Esei tabata Rino Hermans, director di Crisis Management Office. Y tambe Minister di Labor, Wendrick Cecilia, ta duna atencion riba maneho y leynan laboral di departamento di DPL. Inspectornan di departamento um, di Labor y director interino di departamento di Labor a haci entrega di un plan di implementacion pa modernisa, empodera y fortifica e departamento di inspeccion. Minister Wendrick Cecilia ta amplia. Principal den nos maneho di labor ta duna atencion specifico na Departamento di Inspeccion Laboral. Cardinal pa e exito di nos maneho laboral e ta importante pa garantisa cumplimento y enforsa cumplimento cu nos leynan laboral. Awe den e sala di Ministerraad nos a ricibi nos inspectornan laboral acompaña pa director interino di Departamento di Labor cu a haci entrega na nos na Ministerio di Labor un plan di implementacion pa modernisa pero tambe fortifica y empodera e Departamento di Inspeccion Laboral. Cumplimento cu leynan laboral ta importante Pa garantisá esaki, nos mester ekipá i tambe apresiá i balorá e Departamento di Inspekshon Laboral. Na yüni 2025 mi persona a risibí un evaluashon ku a wòrdu hasí dor di Inspekshon Laboral Hulandes ku a evaluá nos sistema i tambe nos Departamento di Inspekshon Laboral na Aruba. A produsí un rapòrt Modernisering Arbeidsinspectie Op weg naar betere handhaving van arbeidswetten. Den e documento aki cu nos a ricibi tin 25 recomendacionnan con pa nos modernisa y eleva inspeccion laboral pa garantisa cumplimento cu leynan laboral na Aruba. Riba peticion di Minister di Labor di mi persona a haci un peticion na Departamento di Labor pa entrega cerca nos un plan di implementacion con structuralmente nos ta bay implementa e 25 recomendacionnan aki. A ricibi for di Departamento di Labor cu sosten di huristanan, sosten huridico cu nos a provee, a ricibi un plan di maneho con nos a bay ehecuta esaki. Awe nos a ricibi den salanan di Ministerraad e plan di implementacion aki cu tin como meta pa garantisa cu e organisacion interno ta eficiente pero tambe e visibilidad di inspeccion laboral Pero mas importante tambe e colaboracion cu otro departamentonan y nos a haci compromiso tambe cu nos lo agrega sosten apoyo huridico na Departamento di Inspeccion Laboral pa garantisa tambe cu den e futuro cercano por impone tambe multa y sanciona violacionnan di leynan laboral den e structura economico di nos pais. Nos ta sumamente contento, nos ta sumamente agradecido, pero mas importante nos kier duna e tranquilidad na lokual ku ta nos empleadonan, na esnan ku ta partisipá ekonómikamente na nos merkado laboral, ku e leinan skibí ku nos tin den nos pais, ku e manehonan skibí referente na labor pa protehá un grupo importante ku ta nos empleadonan, ta bai wòrdu kumplí kuné i tin supervishon estrikto i tur esnan ku ta violá nos leinan laboral lo bai wòrdu sanshoná. Nos tin diferente planesnan, proyektonan ku nos lo bai anunsiá dentro di korto. Awe ta e promé paso na momento ku nos tin e plan di implementashon den man i nos lo bai garantisá ku esaki wòrdu ehekutá pa den benefisio di nos empleadonan. Pa nos importante, kardinal den nos maneho, garantisá ku inspekshon laboral wòrdu efektuá adekuadamente pa garantisá kumplimentu ku nos leinan laboral. Y den un otro noticia, Coordination Center on Human Trafficking and Migrant Aruba a lansa nan video di e campaña di concientisacion titula Habri bo wowo. Minister Arthur Dowers tabata presente y a papia hopi fuerte contra esnan cu ta of tin pensa di practica traficacion humano. Importante, loke nos a mira awe ta un desaroyo ku a kuminsá algun aña pasá kaminda ku ta dediká mas atenshon na e víktimanan di trafikashon di hende i eksplotashon di hende, di ser humano. Ta asina ei ku semper den nos sistema Tabata posibel pa un hende ku wòrdu eksplotá wòrdu persiguí, pero e ta algu nobo ku esaki ta tuma lugá. Pakiko esei ta importante pa bisa? Pasobra ku hopi bes tin krímennan ta tuma lugá den un pais, pero maske ku nan ta stipulá den lei ku nan ta kastigabel, no tur biaha hende ta mira e señalnan. Tur ora nos ta dediká hopi atenshon na dje. Banda di e posibilidat pa persiguí hende, awor aki tin tambe e posibilidat pa bo protehá e víktima. I mi ta kere hopi bia esei tambe ta hopi importante pa realisá ku no solamente e persekushon di esnan ku ta kometé krímen, pero e protekshon, e prevenshon ku un hende ta bira víktima di un trafikador òf un eksplotador di hende ta hopi importante. Hopi biaha un hende e kos ki por kuminsá den un otro pais, e e echo ku bo ta wòrdu tresí kinan i tení kontra bo boluntat òf poní den un posishon ku bo ta bira víktima òf ku bo ta bira vulnerabel i dependiente di un hende, esei ta un kos ku bo por prevení dor di e tipo di informashonnan ku a wòrdu duná den e videonan aki abi bo wowo. Mi ta sumamente kontento ku e departamento ku poko kapasidat pero ku hopi dedikashon ta logra kada bes di nobo pa bini dilanti ku e tipo di aktividatnan aki. Loke ami kier hasi ta un apelashon na e komunidat pa nan realisá nan mes Kiko ta e risikonan ku bo ta kore ora bo okupá bo mes ku e tipo di aktividatnan aki? Bo por wòrdu kastigá p'e. Pero tambe ta hopi importante pa e víktimanan sa ku ora bo bira víktima no nesesariamente bo a keda sin derecho. Pasobra ora bo ta un víktima bo tin sierto derecho. I nos a mira den pasado por ehèmpel hendenan tabata eksplotá trahadornan i no por ta loke nos wak den videonan aki, pero si hasi mal uso di nan. Por ehempel laga nan traha keda sin paga nada y despues nan mes yama autoridad pa actua contra nan. E cos un tempo a para e cos y a bisa no, si bo ta haci esey bo ta wordo persegui y nos ta bay over na proteha e victima. Ke men e victimanan na momento cu bo a bira victima di cualke tipo di situacion trece padilanti no tur ora por ta nos por yega na haya esun cu a Hasi e e echo, pero si por wordo confirma cu bo a wordo abusa di dje, cu bo a wordo explota, e ora ey bo tin cierto derechonan tambe. Mi tin esey ta hopi importante pa realisa. Hopi hende cu no conoce nan derecho ta bira Víktima di eksportashon di hende aki mes na Aruba e práktika mas ku mas ta frekuentá ta ora ku un trahadó ta ser buská pa un tipo di trabou, pero ora ku e yega e tin ku hasi un otro tipo di trabou ku no tabata e promesa, Minister Arthur Dowers ta splika. Loke ku anos ta mira hopi bia ta e estunan kaminda nan ta buska hende pa traha bou di un sierto kapa, dus un cierto vergunning y despues nan ta ya no paga nan y laga nan haci otro tipo di trabou por ehempel of cu nan ta trece nan por ehempel paga nan nan facilidadnan pa nan yega aki nan anto despues laga nan traha oranan hopi largo y paga nan hopi tiki placa y haci nan dependiente cu nan no por ni bandona nan lugar y haci nan cu nan tin miedo tambe pasobra tin hopi hende pa pa sa e persona Ora nan bira víktima, no solamente nan ta haña miedu di e abusador, pero nan ta haña miedu di outoridat tambe. Pasobra nan ta pensa ku bo sa kiko, mi ta mi mesun falta, ma mi ta aktua kontra lei, anto dor esei nan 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 tin miedu. I no nesesariamente tur biaha ta bai over di aktonan ya seksual, pasobra esei tambe ta un kos hopi hopi grave i denigrante ora bo ta hasi el ku hendenan. Antes nan ta víktimanan hopi mas speshal tambe, pasobra bo ta mira ku nan hopi biaha ta bira hopi dependente, bo ta mira tin di nan ta haña Stockholm syndroom. Esei ta kasonan mas grave ku nos papia di dje, pero on a daily basis loke hopi bia nos por wak ta loke mi a menshoná awor ati. E komishon ku ta unda mes bezig ku protekshon di di des prevenshon di trafikashon di hende i protekshon di esnan e víktimanan. Ta traha riba mas kampaña i mi ta kere ku ta hopi por ta un sugerensia tambe pa nos tur pa ban dediká hopi mas atenshon na e tema aki mas amplio tambe den komunidat i mas laagdrempelig. E e mantenementu di un situashon kaminda ku hopi hende por permanesé ilegal sin ningun informashon, sin ningun protekshon, i sin ningun derecho, e ta hasi nan hopi mas vulnerabel tambe pasobra e ora ei no solamente ku si bo ta víktima bo ta bo ta sin protekshon pero ku asta nan ta bisa bo sa den bo lugá tin un par mas ku nos por eksplotá. Ke men e ta hasi bo ainda mas bo posishon ainda mas débil. Ke men sigur nos lo tuma e sugerensia aki banda di loke kaba ta wòrdu hasi dor di CMMA pa mira kon nos por hasi otro kampañanan ku ta mas mas serka i mas amplio den e diferente media. Director di Coordination Center on Human Trafficking ta elabora riba nan di tres campaña pa ilustra kico tur ta pasa na momento cu ta papia di traficacion di dro di hende. Segun e director Jeanette Barr e ta splica mas di diferente situacion cu ta ser haña aki na Aruba. I kiko e komunidat por hasi na momento ku nos mira un situashon asina? E di tres parti di nos kampaña Habri Bo Wowo. Natuurlijk esaki ta storianan ku ta di bèrdat ku nos a usa den nos pelíkulanan. E ta djis un example. Esaki ta algo ku ya eigenlijk bo por wak di biaha ku algo ta rubes, pero esei ta intenshonal pasobra si no bo no por splika kiko lo por ta E informashon ku hendenan ta wak o hendenan ta tene pa push nan den e direkshon pa nan ta mèlde na outoridatnan. Tin hopi mas manera, manera a wòrdu pidi kaba over di kon nan por eksplotá hende. Na Aruba nos tin tres grupo mas tantu ku nos ta wak e risiko di eksplotashon, esei ta den konstrukshon, den prostitushon i den domestic service, dus hendenan ku ta traha na kas di un otro hende. I tur di nan tin un manera di vulnerabilidat den djele, ku hendenan ta vulnerabel dor ku nan ta dependiente di un otro persona. E por ta pa nan entrada, pa nan papelnan, pa nan permiso, pa nan plaka, pa nan salud, pa pero diferente kosnan ku nan ta dependiente di otro hende. I e trafikadornan ta usa esei. Esaki ta e laster den e kampaña aki. Nos no ta kla, nos tin un par di proyekto pendiente kaba i e sugerensianan sigur ta wòrdu tumá pa nos wak kon nos por mehorá esei. I mi ta spera ku e produkto aki ta yega na tur hende na Aruba pa nan tambe ta realisá ku nan tin un ròl den esei, ku nan ta nos wowo riba kaya, pasobra nos no por ta tur. Tur caminda y nos no por wak tur cos. Pero momento cu bo ta realisa algo no ta corecto, e ora bo por pensa riba traficacion di hende. Y di otro noticia, Aruba Bank den conexion cu nan celebracion di 100 aña lo celebra cu nos grandinan evento yama Honra nos raisnan. E evento aki lo tuma lugar djobièrnè awo 24 di òktober na Gispi's Place i Michelle Harms di Departamento di Marketing ta elaborá. En konekshon ku selebrashon di nos shen aña, djobièrnè 24 di òktober nos ta bai tin un evento dediká speshalmente na nos grandinan, Honra nos raisnan. E lo tuma lugar aki mes na Gispi. Kuminsando di shete or di anochi te ku dies or, lo ta bai tin músika, baile i hopi sorpresa pa tur nos grandinan. Nos ta invitá un i tur, espeshalmente nos grandinan, bin selebrá ku nos aki na Djispi dia 24 di òktober. Nos ta bai tin baile di grupo Kurason Yòn di Paradera, nan ta bin hasi ful un show ku pa nos kinanan. Songo tambe t'ei pa entretene nos grandinan i DJ Metropolis tambe pa pone músika henter anochi. E promé shen hende grandinan ku lo t'ei aki presente lo risibí un regalito di Aruba Bank en konekshon ku nos selebrashon di shen aña di Aruba Bank. Nos ker invitá komunidat henter, espeshalmente nos hende grandinan, pa bin selebrá ku nos djabièrna 24 di òktober aki na Djispie's Place, kuminsando di shete or di anochi. I na juna 2026, web Aruba lo conoce su di tres planta di awa SWRO cu un capacidad di 16.500 meter cubic. Ultimo a tuma lugar e ceremonia di groundbreaking den presencia di minister encarga cu energia, señor Arthur Dowers. Hunto cu gerencia y invitadonan di web y Seven Seas Water Group, Minister Dowers ta splica mas tocante plan aki. Awa na pais Aruba, manera boso sa cu pais Aruba ta crece ultimo añanan y demanda ta aumenta pa awa pa coriente y bo ta mira cu bo tin un grupo di personanan sumamente capacita den e compania di awa y electricidad di pais Aruba y nan ta haci diferente proyecto, esaki ta un proyecto vergelijkbaar cu un PPP project, esaki ta wordo construi, esun cu ta construi ta bira e doño pa algun aña, despues nan ta mantene y ta wordo transferi bek na web. Y despues di esei esaki dies aña web mes ta bai tuma full responsabilidad. E ta algo comparabel cu e PPP proyectonan cu gobierno a haci y mi ta kere cu e ta un bon forma di traha. Web a investeer awor e kende bisa mi ta dies pa diescinco miyon na cuminsamento y e resto di inversion ta tuma lugar door e compania y door esei nan lo bai ta bendiendo awa bo bisa cu web pa asina ei garantisa nan inversion tambe. Dus un tremendo concepto y nos ta contento awe cu nos por ta presente, e groundbreaking y pa mira Progreso y desaroyo na pais Aruba continua. Alfredo Koolman, CEO di web a bisa cu a logra tene e produccion di awa potabel completamente den nan man. El a bisa cu esaki ta posibel pa motibo di proyectonan strategico manera renovacion di plantanan SWRO uno y dos, un intake nobo di awa di lama y optimalisacion di beach wells. pa garantisá suministro sufisiente di awa di bebe pa Aruba. E proyecto kinan ta parti di nos strategia, dus e ta un proyecto strategico den cual nos ta anticipa e demanda riba nos isla y correspondiente na esey nos ta inverti tambe, nos ta busca solucionnan pa tin facilidad di produccion di awa di bebe sumamente importante pa nos isla pa motibo nos tin otro fuente, pues esaki ta uno cu ta riba nos den nos strategia tambe y E periodo ku e mester keda kla ta sumamente importante, na yüni otro aña. E lo e lo provide nos ku un kapasidat di dieseis mil i piko kubiko meter pa pa dia, anto ku esei lo ta sufisiente pa e siguiente dies aña kinan i pa un un tarifa hopi atraktivo. E ta asina ku nos ta kumpra awa di Veolia, dus pa algun tempu kaba, desde 2014 ku e proyekto kinan. E intencion ta na termino pa nos descontinua e compra di awa for di Veolia y e proyecto kinan ta un build own operate transfer ke men na na termino e ta wordo traspasa pa web pues apesar cu e ta bay tuma e contracto firma pa dies aña anto cu na final nos ta tuma over e planta y cu nos propio operador nos ta bay maneha e planta kinan. Pues sumamente importante anos ta nos nos pensamento ta nos táctica ta nos strategia ta cu hamas por tin escarsidad di awa na Aruba dus esey den den tur loke nos ta haci ke proyectonan pero tambe e instalacionnan existente cu nos tin cu mantene y tin instalacionnan cu eigenlijk nos tin cu bay duna atencion special pasobra nan ta instalacion cu ta draai caba pa algun aña SWRO uno ta e primer planta di SWRO. Ku ta ku ta draai desde 2007 i SWRO 2 ta di 2012. Nan tempu ta ya yega ku bo mester hasi un mantenshon ekstenso, un mantenshon grandi. Pues esei ta otro retonan ku nos tin den e produkshon di awa, kaminda ku e planta kinan lo bai hunga un ròl krusial. Ma esun temporario tambe ku nos ta kumpra awa pa nos por atendé ku e e mantené e plantanan anto pa trese nan na nivel ku nan ku nos por konta riba nan produkshon. Tabata Alfredo Koolman, CEO di web. Recordando bo cu haci bo cos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y tambe pa bo seguronan na ordo, wapa New India Assurance tin nan um, completamente na ordo pa bo un compania pa tur dia y tur situacion. Cuts and Curves habri for di 5 di mainta te cu 10 or di anochi. I tambe Subway, bo por pasa nan na cualkier di nan shete sucursalnan pa asina bo pidi bo pan saludabel cu proteina y berdura. I tambe pa un bon koffie fresco, bo mester di un koffie fresco geroost aki mes na Aruba. Y Coffee Break tin esaki pa bo na final di Caya Grandi. Nos ta bay un break, pero keda cu nos. Ora nos bin, nos lo continua cu nos noticianan internacional y nos lo papia tocante e Atraco di shete minuut cu a tuma lugar na Louvre ayanan na Francia. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sop, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe sesenta i seis, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oentra nos stay back y laga nos continua cu nos seccion di noticianan internacional y meneer nos ta papia. Nos ta bay conta boso tocante e atraco di apenas 7 minuut pa horta joyanan di corona den Louvre, Paris. Al estilo pelicula, minister di Cultura di Francia, Rachida Dati, Anuncia un ladronicia dramatico den dia cla den e museo di Louvre, Paris, ayera. Cuatro ladron a horta ocho pida joya di e corona frances for di e Galerie d'Apollon de Louvre ayera mainta. E atracadornan disfrasa como empleado a drenta via e fachada cu ta wak pa e Seine Caminda trabounan di renobacion ta andando y a usa un lift di, di carga y un angle grinder pa haña acceso na e museo y algun minuut despues di e apertura y despues na hui riba dos scooter. E Louvre ta keda cera awe y mañan mientras cu detectivenan ta traha cu personal di museum riba e investigacion. E escala di e museo, cu ta acapará mas cu 33 mil obra y ta atrae te cu 30 mil bishitante pa dia, ta nifica cu siguridad ta enfrentando retonan continuo. In a matter of minutes, treasures worth an incalculable amount had been swiped from one of the most famous museums in the world as confused visitors were ushered out by frantic security. Then we walked out of the room of the Mona Lisa. We went to the left in the direction of the French crown jewels. And there were security people and they, they uh, shouted to us, uh, uh, you have to move this place. You have to be quick, fast, run. This is how the thieves got in. Shortly after the museum opened, they used a motorized ladder to get to the first floor where they cut the glass and headed for the Apollo Gallery. A display housing treasures from Napoleon and French sovereigns, they smashed cabinets and gathered their swag before fleeing on scooters. It must be said that these are professionals. Organized crime today targets art objects. And museums have obviously become targets because France, as you know, is a country with a rich heritage, a country with historical heritage objects of great value. And so these museums have also become targets for these criminals. Eight items, including a tiara, necklace, and earrings belonging to a queen, and an empress's emerald earrings and necklace. But this tiara, owned by Empress Eugenie, was found dropped outside. I think it's the theft of the decade, you know, targeting the Louvre, the, the world's most famous museum, and stealing the crown jewels from Napoleon. It's like the movies, you know. We have seen similar heists, but Targeting the Louvre is is next level and um, it's it's a, a big scandal now in France of course losing the crown jewels it's um, it's a big thing. The French president has called the raid an attack on our heritage as forensic teams worked to track down the masterminds. You have to see it to believe it. A heist straight out of a Hollywood script on this busy tourist street. Just how did they get away with it? A European manhunt is underway, but French authorities know time is against them. The gang could be trying to cross the border or melting down their loot as we speak. Siguiendo cu mas noticia, Israel ta bisa e lo reanuda e paro di fuego despues di atakenan nobo pa Gaza. Asina mes, manera boso scucha, Israel a lansa mas cu 20 atake aereo atrobe riba Gaza ayera y a stop ayudo, desafiando e paro di fuego cu tabata na vigor desde 11 di october. IDF a bisa cu e atakenan tabata como contesta na un atake na Rafah cu lo a mata dos soldat, aunke Hamas ta nenga di ta involucra. Oficialnan di Gaza a informa 51 morto di atakenan na varios sitio, incluyendo un café, campo di refugio, scol y edificio di medionan di comunicacion. Gruponan di ayudo ta adverti di malnutricion severo, mientras cu ministernan israelí ta pusha pa bringamento renobá. Hamas a reafirmá su compromiso cu e paro di fuego, acusando Israel di violacion repití, 48 den nuebe dia, segun oficial di media di Gaza. Enviadonan di Merca a yega Israel pa fortalece e paro di fuego y segun Trump, ainda e acuerdo ta na vigor. National headlines tonight days of peace and quiet interrupted by violence and new questions about how an agreement between enemies can possibly hold. Here's Christine Frazao with an update. A fragile ceasefire put on pause after Israel carried out several strikes in Gaza, both sides accusing the other of violating their deal. The Israeli Defense Forces sharing this video they say shows armed terrorists threatening their troops, crossing the yellow line and killing two, leading to this attack on them in response. With the cleanup process in Gaza just beginning, the U.S. State Department had already warned Saturday of credible reports of a planned attack against Palestinian civilians by Hamas, which would constitute a direct and grave violation of the agreement. Is there a timeline to get Hamas to disarm, in your mind? Not a timeline, not a hard line, but we're going to see how it all works out. If they don't do what they're supposed to do, uh, then we'll have to do it for them. The Rafah crossing between Gaza and Egypt, supposed to open Sunday, will instead remain closed until the bodies of all remaining Israeli hostages are returned. Hamas knows where our hostages are located inside of the Gaza Strip. We are aware that when Hamas feels the pressure from Israel and the United States, they start to return more of our hostages' remains. As of Sunday, just 30 of 48 had been brought back as crews continue to search for the others, likely killed in Israeli attacks in Gaza. Special Envoy Steve Witkoff, along with Vice President J.D. Vance, planning to head to Israel this week with signs of major gaps in President Trump's 20 point peace plan, including on the role of Hamas in the future. The goal isn't to prepare for a future war. The goal is that we want a truce during which we can rebuild the Gaza Strip. Because the Gaza Strip needs at least five years to rebuild. While initially Israel immediately suspended all aid from getting into, it now says it will continue to abide by the ceasefire. Di otro noticia internacional, Trump ta yama Petro, presidente di Colombia, un traficante di droga y ta anuncia un fin na yudansa mericano na e pais. Ayera, Presidente Donald Trump a anuncia cu Merca lo stop asistencia na Colombia y lo promulga tarifanan pasobra e presidente di Colombia, esta Gustavo Petro, no ta haci nada pa stop produccion di droga. Petro a rechasa e acusacion aki y a skirbi lo siguiente, Tratando pa promove paz na Colombia no ta mescos cu ser un traficante di droga, asina el a bisa. Mientras cu e Ministerio di Relacionnan Exterior di Colombia a priminti di busca apoyo internacional. Y tambe Rodrigo Paz a gana eleccion presidencial di Bolivia. Rodrigo Paz a gana eleccionnan presidencial di Bolivia cu 54.5% di e votonan derotando Jorge Tuto Quiroga, kende a risibí 45.4 por siento, segun e Tribunal Supremo Electoral di e pais. Des basta serka di otro. Rodrigo Paz tin komo meta pa implementá un aserkamentu di kapitalismo pa tur i ta primintí di stabilisá e ekonomia miéntras e ta atendé retonan ekonómiko signifikante, inkluyendo mas ku 23 por siento di inflashon i skarsedat di kombustibel ku ta impaktá e bida diario na Bolivia. Su viktoria ta terminá kasi 20 aña di kontrol di e partido Movimento hacia Socialismo, liderá anteriormente pa Evo Morales, kende ta keda un figura polítiko signifikativo na Bolivia apesar di a wòrdu prohibí di postulá su mes atrobe. Y nos a continua cu mas noticia local. Y ta como lo siguiente. Carlos Orman ta coach y supervisor den e verslavingszorg na Centro Colorado pa Stichting Huntu. Awo, Carlos ta amplia riba su trabou y con el a yega na e punto aki den su bida. E ta bay conta nos. Kon mi a yega na e trabou akinan? Mi mes tabata tin 30 aña bibando den un bida di adikshon, alkolismo, diferente droganan. Diferente biaha mi a usa painkillers pa supres poko dolónan, traumanan di pasado. Anto tur e kosnan a yega na kontribuí ku mi salud físiko i mi salud mental a bai hopi atras. Bo ta papia di di dolornan tanto emoshonalmente komo físikamente. Na ki momento bo a realisá eigenlijk ku bo mester di ayudo, ku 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 bo a aseptá ku bo tin un problema eigenlijk? Mi a yega na e momento di aseptá ku mi komportashon na mi famia, na mi yunan, mi komportashon a bira asina inmanehabel ku mi no tabata tin kontrol riba nada, ni mi pensamentonan, ni mi gevoel, ni mi sentimentonan, mi tabata mane Hulandes su yama nan un ongeleide projectiel, dus wat bo no sa no bo ta bai. I bo hende rond di bo tampoco cierto momento mi ta kere no sa tampoco kico pa haci cu bo. Correcto, nan tabata manera niun idea si nan yega na cas cu mi ta na bida of mi ta morto of nan no tabata sa. Kico ta kico ta cay bou di e comportacion cu bo ta yama ongeleide projectiel, dus un comportacion Erratico eigenlijk. E comportacion ongeleid projectiel ta una bes mi dal e prome slok cu mi tabata bebe, mi no por stop. Mi tin cu bebe te ora cu mi bay, mi ta pass out. Cu bo pass out, cu bo ta bay lubida tur knock out, cos. mi lubida tur cos, mi ta pega soño, nos ta yama un blackout, pero e blackout ey, ya, siguiente dia mi no ta corda nada ki mi a haci of ki mi a bisa of ki mi a papia of. Mi ta duna un ehempel, mi delaster blackout, mi a kai riba kaya, mi kibra mi nanishi, kibra mi frenta. E tabata asina, kon ta bisa, asina duru ku den mi kerensia mi tabata na Aruba pasobra sneu a kai. Anto pafó mi ta kere mi ta bai den lamá, anto mi ta mira e sneu komo santo blanko. Anto mi a dal mi kason kortiko, un flanet manga kortiko, pia abou, tabatin diesun grado abou sero. Mi ta kana bai kumpra e alkohol ku mi ta bebe. Enton dor di esei mi a kai, ma damage mi schouder, kai daña mi kara, kibra nanishi. Anto asina mes ku dolor schouder ku ku ambulans a bini sanger ta basha, anto ambulans di bro, so kando bia nos a bin pa bo kaba nos haya bo kinan aki aki aya, diciendo. No bira hasta un konosí. Korekto. Anto ora nan a bisa mi, no, nos tin otro kos mihó di hasi di gasta tempu ku un hende ku ta sufri di alkohòl. Bai drecha bo bida. Carlos Orman a sigui konta mas di e aktitut ku e tabatin miéntras ku e tabata lucha pa hasi kambio den su bida. I e ta splika kon e kambio a bin pa e por rekuperá su mes bèk. Apesar ku bo a rekuperá i ta dominá bo adikshon, e ta keda un esfuerso ku bo tin ku hasi tur dia di nobo bèk. Wak, Wanneer ami tin hopi aña mi no ta bai wak karnaval. So karnaval pa mi ta un mechi trigger. So pa wak, bo ta baila brass band, bo mester tin algo den man. Sa ta normal. Ora bo bai, wanneer na Hulanda mi tabata bai hopi Antilliaanse feesten na Hoogstraten, België. Mi tabata bai nan, mi tabata kushina pa hopi hende. Anto ora bo tende bo ta haya mi tabata bai e bailenan ku ta yama salsa, bachata, kizomba, merengue, zouk. Anto mi tabata yuda un amigu di mi, osea yuda e duna les. Pero e triggersnan ei tambe ta bini ora bo baila kizomba, kizomba tabata un dans eksitoso. Bo ta yaba ku muhé, bo sa, anto den bo kabes, korekto, den bo kabes bo ta krea sierto ideanan, anto E idea tambe por bira un adikshon. So bo ta buska atenshon rubes. Si ku un persona siendo di su ke nan ta bin bisiña algu, anto den bo kabes bo ta kuminsá fantaseer, anto. Bo ta malinterpretá ku nan. Korekto, anto e gevoelnan ei bo ta bai kas ku nan, anto bo no por. Nan ta keda molosha, bo kiko ta e remedi ku mi ta usa? Mi ta bebe alkohòl, dal mi pildo, of mi ta hala of ta huma un kos, e doló a bai. Pero mañana mainta doló ta ei trobe. E mesun sentimentonan ta ei. Asina ta keda e rollercoaster effect ku dus ama kumsa siña mi mes evita di no bai kamindanan ei. Un keda mi kas, mi ta kushiná, mi ta wak un movie of mi ta lesa un buki of bai mi iglesia. Dus remplasá e kosnan malo pa e kosnan bon, pero ku mi tin trigger, si mi tin trigger. E ta Bo normal. sa kon pa bo deal ku Korekto. nan. Awor den den nos ta yama ei den boka di pueblo ta bisa once an addict, Always an addict. Esei ta berdad. Pero si nan ta, si pueblo ta bisa bo ta un adicto te dia bo muri, ok. Awel ami ta un adicto na mi bida nobo. Un bida healthy, sòrg pa mi kushina na kas, mi ta bisti bon, mi sòrg pa mi kome netjes voor, mi ta, keme mi ta adicto na kuida mi kurpa. Keme mesmo energia ku mi a inverti. Den mi bida malo ku ta adishon gasta plaka no a gasta plaka no paga debe awor mi ta sòrg ku mi tin tur debe pagá mi tin sèn na banko mi por spar sèn mi por bai fakansi drecha e relashonnan ku mi yunan ku mi famianan ku bo sa mi tabata tin komo dieshete aña mi no tin kontak ku mi dos yunan mi ta tin morocho i un mi muhé mi yu hòmber ta speshal dus e ta biba den un instelling anto komo tata ku bibiama hinka su bida den peliger pasobra mi ta bai buska e burachi. Unda ta biba ta un ora i mei trese kas e no por a kis bisa e papa mi no ta bai Ta ku otro. overgeleverd na bo. Anto sa ta mi mi egoismo ku ami ta tin di a bis'é ah ban. Anto awor mi ta sinta pensa hopi biaha kiko por a bai malo pasobra Hulanda bo tin highway kuater o sinku ban 120 130 kilometer pa ora i ora bo ku bo ta bòi bo ta intoksiká di alkohòl. Bo no sa ke bo ta hasi. Anto pa mi yu muhe a kibra tur konekshon ku mi, bisa mi papa mi no ke tin nada mas pa bo, pa mi bo ta morto. Dus kla. Anto ora mi a bin bek fi rehab, e no ta sa mes ku mi a bai rehab. Ora mi a bin bek mester a siña. Konosé bo di nobo. Konektá, rekonektá, tur di kone bek. Anto mi a invit'é un dia bin kas pa Pasko. Anto mi a bisa ei, ki bo ke di regalo? Boy kas bon, mi di ku mi no, e no mester nada. Anto el a bin bek, el a bin kas ku su gai. Anto mi ta paraba na e kas bon, mi tin un botret. Anto e di ku mi, Papa, regalo mas grandi mi a haña ta abo ku mi a haña mi tata bek. Por último, Carlos a splica con abo por busca ayudo si en berdad bo kier esaki y con Stichting Hunto por yuda bo. Ora un cliente yega bati na nos porta, e ta un trayecto pasobra tin cu bay prome na de eerste fase cu nos tin un inloophuis na Maifeld. En ai cliente ta bati. na porta ku e mester yudansa pa su ku su adikshon òf adikshonnan ku tini. E por ta un kliente hende hòmber òf un kliente hende muhé. E loophuis e ta bai den gesprek ku trahadó sosial, tin bia tin psikologinan, nan ta bai monitor e persona ku e willingness e kier wòrdu yuda òf e no kier wòrdu yuda. Si e persona kier wòrdu yuda, paso na nos sentro bo ta bin voluntariamente, nos no tin dwangopname. Bo ta bin paso bo kier. Ora bo yega einan, bo tin ku duna nan e empatia, e amor ku nunka hendenan aki no a eksperensiá den nan bida. Pakiko? Paso tin di nan tin kas, pero tin di nan ku ta bin di kaya. Pero ami ta mira un hende humano ku merese un chèns. So ami tambe a pasa e trayekto Bo sa ei. bon bon kiko nan ta pasa. Nan a duna mi chèns, anto mi ta duna bèk na komunidat lokal ku na Inglatera, Schotland nan a duna mi, nan a siña mi. Pasobra mundu ta drai rònt. Kon bo mira e ta drai rònt. Ke men di nunka un bisa mi ta mas ku nan, pasobra mi tambe por kai bèk bira un kliente. Dor di un kliente? Dor, no, dor, dor di bida, pero no husga un kliente ku si bo ta bin di kaya, bo ta, no. Bo ta bin di kaya, ey, aki nan nos ta kuminsá, nos ta lanta, nos ta baña, nos skèrda nos djente. Eigenlijk tur dia bo tin ku keda hasi bo me e mesun. Mesun, mesun sistema, mesun manera, manera, ey. Kore drecha bo kama mainta. Dikon no drecha bo kama mainta? Pasobra si bo kama ta netjes drechá, bo por tin un dia malo, pero ni fal bo kama ta drechá. Si bo kamber ta drechá, bo mente ta drechá. Bo kash ta drechá, bo mente ta drechá. Ke men kuminsá na e ba e konan basic. Pero e empatia ku bo ta duna nan ta, mi no ta tuma nada personal ku si un kliente koba bo mama, manda bo esaki, rabia, hasi lokual ku e kier. Mi ta mira e malesa su tras. Mi no ta mira e persona di algo. Ofendé bo of algo así. No. Pasobra si mi tin e pensamentu ei ku un kliente ta ofendé mi, mi ta den e e sektor robes. Pero dor ku mi tin e amor di mi kurason mi ta bai traha tur dia, tur dia. Ku mi tin mi trabou, mi ta bai ku amor pasobra mi yega mi tin ku duna rèspèt mi haña bèk. Trata nan, mustra nan, hey, bo mag ta aki den ken bo ta, tin problema, nos por i kier yuda bo, pero bo mes tambe mester por kier. P'esei nos tin un dagprograma pa nan na Centro Colorado ku e ta ful. E ta ful ful. Pero ta nan mester commit na dje ku ban bisa den siman nan ta lanta seis ora i meinta. Seis ora i meinta bo ta lanta, drecha bo kama, baña, skera bo djente. Seis ora i mei nan ta nan tin nan korvee, dus nan tin ku bari nan kamber, nan tin ku bari dining room, tira be shusha afó te shete or. Shete or nos ta bai kana un ròntje ku nan. Un struktura. Un struktura, mindfulness. Ora i bin bèk nan ta kome. Ocho or promé spiritual meeting. Nuebe or nos ta kuminsá ku sportles kuater sa nuebe. Kuater sa dies, dies ora i mei nan ta haña nan nan promé psikoedukatie les. Special nan ta come. Un ora mei nan ta haya NA step meeting, Narcoticos Anonymos NA meeting. Se ta dura por ta te cuart pa tres. Otro shift ta bini, un nurse por duna nan les ok over di hygiene, medicacion, medicatie of kico cu ta. Cinco o seis or di bia nos por pone un motivational movie pa nan, pa nan wak hey kico nan ta come tekort, si nan ta saca algo for dje. Seis or nan ta come atrobe. Di shete or pa ocho or nan mag pa televishon. Ocho pa nuebe nos tin meeting. Dus nos tin NA meeting, step working guide, des diesdos pasonan. Anto nuebe or pa dies or nan ta pa televishon i dies or mi pa drumi. Dus asina ta keda bai. Y nos a pasa awor aki pa nos seccion educativo titula Con adopta e ritmo di naturaleza por duna nos mas paz. Sena mes, eh, nos di 90 grado ta gusta comparti cu bosonan den nos ultimo minuutnan nos seccion educativo i positivo. I adoptá e ritmo di naturalesa, su sekreto ta pasenshi. Skucha bon e frase aki, Adoptá e ritmo di naturalesa, su sekreto ta pasenshi. Un frase atribuí na e famoso Ralph Waldo Emerson ta papia tokante haña un ritmo mas slow. i reflektivo den bida dor di opservá naturalesa su prosesonan. Un dia manera awe ta bon tambe pa bo opservá e naturalesa i su prosesonan. Awor laga nos papia un poko tokante e idea aki. Kiko tur e frase aki por siña bo? Primeramente, pasenshi. Naturalesa ta desaroyá poko poko. Pasenshi ta kondusí na e beyesa duradero den bida tambe. Di dos punto, reflekshon. Temporadanan trankil den naturalesa, manera den nos kaso no winter, den nos kaso un dia di yobida asina, ta invitá sosiego i ta siña nos laga bai loke no ta sirbi nos mas. Un otro punto ta konekshon. Siendo presente den naturalesa e ta yuda e ta yuda ground nos mes i ta siña nos lèsnan balioso di bida. Un otro punto ta resilensia. Naturalesa ta soportá temponan difísil dor di warda riba kambio. Un bon modelo pa kresementu personal tambe. Tambe pa slow down, laga e rushmentu i aparatonan digital un banda. Naturalesa ta yuda nos rekonektá ku nos mes. Tambe e simbolismo. E mensahenan simbóliko di naturalesa, manera e moveshon slow di un slak, e kresementu di un mata, tur esakinan ta kòrda nos ku progreso ta tuma tempu. Pues, den konklushon, e frase aki esta adoptá e ritmo di naturalesa, su sekreto ta pasenshi. Ta enkurashá nos pa baha nos velosidat, tene mas pasenshi i haña pas dor di deskonektá for di e rush, un sentimentu ku ta sostené pa reflekshonnan riba naturalesa, su siklonan di kresementu, sosiego i resilensia. Dus, pa un dia manera awe, nos por hasi esaki sigur, probechá di wak e tempu. Skucha kisas esnan ku gusta e strena wak e lampanan. Hopi dushi pa pa por yuda bo reflekshoná ariba bo bida. Laga nos kontinuá finalmente ku nos último pa loke ta trata notisia di awe. Nos ta bai kompartí ku bosonan e gota di pas di Shanti. Bon bini na Gota di Pas ku Shanti. E ritmo di naturalesa ta poko poko pero sigur. Pa kosnan presioso nase ta tuma tempu, manera un baby bon formá i un fruta bon hechá. Nada ta den purá. Den preshon di pasenshi sabiduria ta nase. Meskos ku e diamanta ku ta forma den miyones di aña di preshon geológiko. Nos a krea un teknologia ku ta bai lihé i nos ta laga atras nos rais ku ta sin tempu. Asta e blenchi ta sosegá mayoria parti di e dia, i algun simia ta dura añanan pa nan nase. I e yeye ta sali despues di diestres pa diesshete aña for di tera. I e dama djanochi ta floria un biaha so. Pa kosnan balioso mester warda. Nos kier produsí felisidat manera diamantanan falso den laboratorio, pero esakinan no tin e duresa di e diamanta real. Ban siña di e ritmo trankilo di naturalesa, ora nos ta malo i nos kier sana, ora e relashon tin problema i nos kier pa e resolvé, ora nos kier kumpra algo grandi i nos mester spar, ora un ser kerí fayesé i nos mester sana. E por tuma seis luna pa e doló intenso suavisá i asta mas ku dos aña pa siña biba ku e pèrdida. I ora tin divorsio, ta tuma tempu pa e relashon harmonisá. Shortcuts den bida ta sali karu. Ku e long cut nos ta siña i nos ta sali mas enrikesí. Tempu ta e gran medisina. E no ta e destinashon òf e resultado ku ta konta, pero tur kos ku bo ta siña na kaminda. Meskos ku e barbulet ku ta pasa mayoria parti di su bida den e proseso di transformashon. P'esei, den kualkier proseso ku bo ta awo, para ketu i realisá tur kos ku bo ta siñando di bo mes, di otronan i di bida. E bonansa di mas grandi den bida ta sabiduria, i den sabiduria tin pas. Hala un rosea i bisa, E tempo di Dios ta perfekto. Danki pa skucha Gota di Pas ku Shanti. Te otro siman. Danki Shanti pa comparti cu nos bo gota di paz cu nos pa e siman aki. Y recordando bo cu ora bo subi caya percura bo keda den comunicacion cu Setar, creando conexion. Y cora tambe pasa na Optica Moderna y busca bo bril nobo, haci bo test di bista y um, probecha di nan servicio va va pa haci bo cita awe mes. Y The Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Cuts and Curves habri for di 5 or di mainta te cu 10 or di anochi. Y New India Assurance tambe pa yuda bo ke tranquilidad pa bo mes y bo famia pa tin tur bo seguronan na ordo. Oyendenan hopi danki pa sintonisa 90 Grado, bo kompas den noticia. Nos ta mañan bek 12 or di merdia cu desde trai control y producer Carina Wever. Ami ta Jenny Derks. Pasa un feliz atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta fácil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèrdad? Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta fácil mes! Setar. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.